Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Miyerkules na kita, Abril 14, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon matag palamati sa kaanginan nga nagasunod na karon nga aga? Kung tumalabutan sa aton na pagpangalagad via on air, diri iya sa bilog nga Western Visayas, dira sa Guimaras, Iloilo, or Panay area, kumusta ka mo dira? Kag diri man sa aton sa bilog nga probinsya sang Negros, that includes Oriental, Negros. Diri sa aton iya sa Negros Occidental, halin sa Hinubaan, pakadto sa San Carlos, kumusta ka mo tanan? Aksyon Hotline. Kung marabutan sa aton sining broadcast via on air, good day o good morning sa inyo. Thank you for listening and always supporting Aksyon Radio Bacolod. Ang mga listeners naman naton nga naga-monitor paagi sa online, sa YouTube kag Facebook, good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Aksyon Artayhupon checking in until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga? Update kita karon sa sining kaso no insidente pagpanglutang kag pagpatay sa isa ka provincial consultant nga si Marton Cui. Now, ang pulis, ang latest subong, wala pagid lead ang pulis kon bala sino ang may kaymuan sang krimen kag kon bala ano ang madalom nga motibo sa nagluntad nga insidente. Aksyon Hotline. Pero ang latest karon ang pamilya sang napatay nga si Marton Cui dangop na sa National Bureau of Investigation para nga hinion ang ila bulig. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga update? Now, ariho, subong nag-viral ning parte sa inutdanay sang DPWH bala sa mga puno sang kahoy nga hindi lawg-lahog kundi dalagko ini nga mga puno sang kahoy along Singkang Airport sa Dalan Araneta nga ambot anong gadgad diri kay para kuno sa shoulder paving project no sang DPWH. Why kita nagkontra sina because it is part of the development kay kinahanglan gid man implementar sang DPWH ang programa. Pero nga to lang hindi maintindihan nga agin pangutod ang madugay na nga mga puno sang kahoy da no nga madugay na balang gintanom nga kung nakita na to hindi man niya gani sa vlog Duway man siyang sa vlog sa mga nagalabay. In fact, makabulig pa sa para sa pumuluyo. Naglain siya, no, may mga permits ini. Paano inigin pang-utod sa taga DPWH? Nga ginutod lang nila ini direkta. Aksyon Hotline. Nakatuga ini sang reaksyon, negatibo nga reaksyon gikan sa
netizens, no, sa mga pumuluyo. Nga mo ni may isa ka kongresista nga naghimo sang pag-akto kag tigin padalaan sulat ang taga DPWH ti anong tani galing kay may pila na kapuno iya nga ginpang utod da o kon may sulat man tuod perti ulihin na ni guro alangan tani karon ipang balik tong puno sang kahoy nga ginpang utod niya nila na numan yang gadgad sining taga DPWH sabi explikan no tawo niyo o alangan na kami ma-explicar ni kay way kami balo kung anong purpose kit kay ang pag-intindi ko shoulder paving project okay man na siya nga project no kay ginapayo ang shoulder bla meaning sagwa na sang ilid sang karsada bla may mga shoulder giman kinanglanon dra iya makuan mo dra nga i-plaster man sang taga DPWH tigaling kinanglanon gini nga pang-utdo ni mga kahoyaw amo nang isa subong nung nakita naton hindi lang netizens kundi damo ang nagpagwa sang reaksyon nila tigaling siling ko napang-utod na niho o napang-utod na pero may ara sa ginpadala nga communication o konsulat ang congressman diri sa syudad sa Bacolod. Online sa hotline. Online sa hotline. And joining us this morning is no less than Congressman Greg Gasatayakong. How are you? Good morning. Action Art, mayong aga si mo, may nagagitsaton nga mga tagpalamat. Sorry gid kong I know nga medyo sako ka pero ingagawon ko lang time mo karon nga aga. May ara ka sang ginpadala nga letter sa DPWH. Ining issue bala inuptan na isang kahoy sa may singkang airport area o singkang barangay singkang Bacolod City along Araneta Street mo. Do ginubos kinlanda ang mga kuana mga gulang na ang mga kahoy balakong. Correct, Action Art. Actually, kahapon sang aga, I was informed na may natabo na pag-organize ang kahoy along the old airport. So what I immediately did, gintawagan ko ang isa ko ka-staff kaya nung meeting ko, bilihog ko nga verify may incident na nagkalatabo. No? So, he called me up, kaginabala niya ko gilayon, na siling niya may ara, kintiisip niya, mga 2.5 ka kahoy na a different variety. And describe din sa ako, na muna yung mga lagko ng mga kahoy. Immediately, I asked DP, siling ko ano ni siya, naging pang-utod ng mga kahoy. Kita, ano ni, full grown na ng mga kahoy ni, kaya hindi dapat niya may himuon na kaangay sini. No? Because all of us are trying to protect sang aton palibot. No? So, release ako sa DP, i-verify nila if ano na siya na proyekto. Okay. Then, around noon time, nag-relay sa ako na may ara sang project nila. So I immediately wrote them a letter. Nagsulat ko, number 1, pangabay ko sila na kung pwede makakandak isa ka investigasyon para masamat kung naaginimo nila na nga amo ng opsyon natin himo kay kapati kita nga may ibang pa man option sila nga pwede mo kung may projects lang implement just check na mo sa ibang lugar pwede na iyang ang kahoy arada palibutan mo lang da kung gusto na sila sa lugar nga project para improve yung area hindi lang paguton ang kahoy kasi kapati kita nga may mahimo pa mo so munang una no ikadua kin pangabay ko sila nga siling ko base wala may mga plano pa nga panguton sila iputakan na pangabay kita nga ano kalabihin dira ka makahoy hindi na utton no and then number 3 nag-request ko sila nga kung pwede makapatigayon sila sa isa ka consultation no or pagpabalo bala sa local city sa mga stakeholders kung mga projects sila nga himuon which will affect sang aton sining dunang manggad, may kahoy dira o may mga natural.
So to make the long story short, Action Art padala kong letter kahapon sang hapon with those intentions, no? And kaulat ko kung ano mangin reply sang DPWH sa tong sulat nako na padala kahapon sa hapon. Okay. So bali ang klaro na ako, ngagin pangutod nila for the purpose nga mayara sang shoulder paving project sila kuno. Amo na ang ginambal sa akon kahapon sa kunto nga may project sila nga i-implement the Action Art. And it is really necessary nga doon gid ang kahoy nga inang pila na katuig da do 25 anyos na kunong ibanda mo. Probably more than Action Art, no? Kaya yung papicturan ko, ang iban kalagpo na sang puno, no? Tagpo na gidya ka ayo. So, amo tong ako naging relaying information sa DPWH. So, siling ko, pwede lang na siya, na just like sa ginimo, sa iban nga mga nasyon, na kung may mga improvements ngayon mo, pwede mo na nga palibutan mo lang yung kahoy. Gani? Doon gidya ang kahoy dira, no? Kay honestly nagkibot gid ko kahapon sa aga pagpabalo sa akon nga may amo na nga kinhibo dira, no? That was the first time na nakabalo ko sa sina plano or nga kinhibo sang DPWH. So hindi naman ko kung ano pa. So mo tong gigilayon natong dinilay sa ila, no? Kagin palapot ng mga punto nga ginraise naton. Kaya pati kita nga dapat hindi kanina lagi mo, no? Kaya may kung mga project na kaangay sila, pwede naman nila ma-desinyuhan without cutting the trees, no? Although di kabalo ko may mga maintenance madas lang kinhimo, no? Nga kung may mga sangadra na daw panaya, yung daw manog hulog na or tapok ng sanga, they can just cut dara or trim nila. But it doesn't have to be na doon gid nila ang kahoy Action Art, no? So mutong sapot ko sulat kapon sila na mga waiting today kung anong ilang plano dira, no? Kasi for me dapat wala kinhimo Hindi dapat na muna nila ginhimo for the project. Pero why paginman na ubos ni kung may nabilin paginman nga portion dira nga may mga puno pa sang kahoy nga pwede pa masalbar because ang isang initiative mo ginhimo mo? Ang isip sa staff ko kahapon may mga nagkalabilin pa. No, may nagkalabilin pa dito nga mga puno, may mga dagko pa nga mga puno nga nagkalabilin. Okay, ang ginlantaw ko ang mga informations man. I think may ano man sila, may anong termo sila, may approval sila sa DNR and then may timetable na ginhatag kung ano ka lawig nila imuon, kung pila ka kahoy last na utdon dara. But kung ang taon mong sa papeles, sa papel to do, dito 35 balato ang ilang gin-applyan na utdon was 25. No? So, ang ito nga bato ang kapon sa DPWH na ginpangabay natin sila. Kasi ito ba sila, may mga future pa ka mga plano. Basi may mga ilimuon pa ka mukha nga sila. Please, hindi naman na timua, no? Come up with engineering measures na dahil sa tubingot doon yung kahoy for that city. Muna blatanan, sakripisyo, pananom, whatever. Tapos all of a sudden, muna nagkalanabo. So at least diri sa aton nga area sa sining nga ginahimo subos ng DP may nasalbar pa kitang ano pulin din nila pag-ubuson na lang ni gapas da kay pag-insindi ko tikon shoulder paving project ini basi until sa putok-putukan na dito blasang basta National Highway salon naman sa DPWH bago sang sunod nga mga district ubos kining kilid dalan nga magkahoy magamuning sistema gali. So kung ano yung action natin, hindi na pwedeng isakripisyo mo yung kahoy for those projects. No? Although kapalo kita nga mga projects like ang pag-even sa mga sidewalk, okay na siya. But hindi dapat na utunin mo yung kahoy. Kaya pwede man lang na yung makapalibot sa randa sa kahoy. Sige. So anyway, hopefully may mga update and please keep us posted kung nanugin man. No? Ang kagabay pa, hindi na pagsigihon na lang sa taga-DPWH, maluoy man sila sa aton environment. Amo na ning binaha nga leksyon na sang iban nga mga lugar to, kita aton niya,
utdon tayo ang kahoy nga sa kalawig na sa tiyempo nga daga exister. I agree with you, Oxnard, no? Muna lang, hindi dapat hindi dapat nila nga pag himuna. So, gawlat ko sang reply sang DPWH Oxnard, no? Sa mga punto nga raise nato, no? And probably sakit ni siya nga natabo sa aton sa Bacolod. Yung insidente. So, kabay pang hindi ma-replicate sa iban ng mga barangay or lugar, banwa, munisipyo for that matter. Sa aton sa probinsya. Yes, sir. So, in a way, kung ma-shift lang ko very quickly, COVID-19 nga ma-update, kundi ang vaccine, no? Kamuya daw sa Congress, House of Representatives, daw may mga initiative mo ginahimo. What I'm trying to, nga gusto i-update sa imo, kumusta karon niya kung sa bahin sang ang initiative bala nga ining dugang nga mga vaccine at supposedly mapadasig tani ang pag-purchase ni bala kag ang pag-roll out sa uli ko mag-alabot na ni matigayon na kay ti ang cases subong do dasig ang pagsaka kong. Well, Action Art, correct din ang observation mo, no, nga grabe ang pag-increase sa cases. Manila, kag dari man sa aton sa Western Visayas, sa iban man yung mga highly urbanized areas. No? So, the part sa Congress, last na hearing sini, before before sa Holy Week, was nagpadala ang National IATF kag ang DOH kag sa ni Secretary Galvez sang schedule sa pag-roll out sang bakuna naging pamakal, meaning ang pag-abot sa mga bakuna bala they are expecting na by ano nga bulan na to, I think August, September, October, November, December, do makapasulod na sila 20 million doses every month, no? Although ang ini nga April, if my recollection is correct, at ito mga about 2.5 million doses ang tulod. April, pagka May, I think daw 10.9 or 10 million. And then pag June, doma 13 million, gamatamat sa Action Art ang doses nga magsulod until makabot sa I think July or August nga 20 million vaccines na per month ang masulod of different brands, no? Okay. Meaning ang Sinovac, Astra, may J&J, kag iban pa naging bakal sang national government. Kagsubok man ang iban man naging order sang mga LGUs kag private companies sa Action Art. Sige. So anyway, on that note, kung salamat gid sa time, unless nga may mga bag-o nga update sa imo office, nga pwede ito ma-report sa taga Bacolod kong? Well, sa liwat, actually, salamat sila, no? Kag liwatin kita, no? Nga apilar, no? Sa mga ahensya sa gobyerno, sa DP, DNR, ining natabo dira, no? Sa singkang, sa old airport, no? Probably, sa mga future ng mga projects, we have to consider na dapat na mga innovations kita na pagay mo so as to protect sang aton sa nga dunang magdad sa aton sa nga mga kakawyan. Salamat kita Kunar, may aga sa inyo, more power padaan kita nga magkala. Salamat. Good morning. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Amo na mabudlay kung kaisa. No, amo na ganing away kita nagakontra because ginpunduhan ini sang DPWH. And I know that ang amount sini sigurado million of pesos nga pundo para sa pagpaayo sang shoulder paving, no? Meaning, shoulder paving, inasa kilid siyang kalsada, kundi may takos na siya, amo ni kalaparon, may ara na ginahimo nga shoulder, o kung amo na siya ang sa kilid siyang kalsada, nga daw extension ni Abe, nga at least may ligwa kung magpaigad ang salakyan, pwede ka na ka-parking, tiyang lain sini, kay bangon sa sining project,
ang mga dalagko nga makahoy nga sangsan o pangatinuig, ang iban basi kon gulang pa ni si iban nga listeners ta, kay ti dalagko nga mapuno sang kahoy, ni tigin pang tumbaho, ginpang utod sang DPWH para sa sining nga proyekto. Action Hotline. Ti siling gani ni Congressman Greg, siling nga ginpang utod nyo gina, amo nang rason nga nagpadala siya kahapon sa hapon, sang komunikasyon o sulat sa taga-DPWH. Ano ni taga-DPWH man? Okay malang nayatani mo nga may mga project kita, pero dapat ti pareho ni mga kahoy ginawa. Pila ka tuig bala kag nagdalalag ko ining nga mga kahoy. Kay hindi kita nga ang kahoy kabuhi. Manimo nga, bisan sa kalamidad o kung disaster, pwede ka masalbar sa puno sang kahoy, way labot, abing nga pungga niya ka nga pwede ka kasaka, da o kung salbaron niya ka, paagi sa pagsaka mo da in case may mga baha. Tipati sa pagsuyop ni sang mga tubig, da makabulig niya, no, makapugong ini sa erosyon, amo nang bintaha, tani sining mga puno sang kahoy. Hala pa man iyang iban nga, ang DNR, may mga project nga pananom kahoy, magasto kita para sa seedlings nga ipananom ta. O, tiyari nga dalagko na yan, anong gadgad tayo ang outdoon taniman? Abi, explikan ni DPWH, o, may mga representante ka mo da nga maka-explikar sini kay damo ang nagre-react, kapin pagid, ang mga pumuluyo nga nakalabay sa lugar nga nakibot sang inyo ginimo. Action Hotline. Sa malawig nagatiempo magulang ko palo nga amo niya ang himuon niya sa mga kahoy ni panggapason niya. Inano man nga sitwasyon ina man. Action Hotline. Kaya may explicar nyo ni kay kinanglanon sa pumuluyo may balawan ano ang reason gid ano gid ang gadgad yung ginpangutod nyo ni abi di PWH lo hambal man kamuda. Kay why ka mo gaobra kay hindi ka mo pribado nga sektor mo. Action Hotline. Departamento ka mo nga gintukod sang gobyerno, kati may obligasyon ka mo nga mag-explicar nga magpabalos ng tao, hindi lang sa proyekto o kung update sa mga proyekto nyo, kundi sa sining ginimo nyo nga gina-question subong sang tao, kay daw hindi gidya mo. Action Hotline. O, ti ko mayara ka may explanation to support kung nga ginimo kag nga akin ang lanon gid nga panggapason ning mga kahoy, please explikaron sa tawo niyo inano ning mga taga DPWH niya man makon mo yung kadalag ko sa puno na itong iban lawas sa sang tao sobra pa kaning iban gulpiada lang yung hurayad na magkahoy skilidalan o kagin panggapas nila. Action Hotline. Ay do hindi amuhaw dapat niya siguro o si Sao ni o, ti ginatagan sila kuno permit ya sang DNR sa pagpanggapas da. Tanan na lang ang mga puno sang kahoy, di pati sa Bacolod City Public Plaza, pagkuntudan nyo daw. O, kay may project ka mo halimbawa. O, para maghawa na lang magkalbo na lang tanan niya. Ubra patapad ako sang kahoy nga utdon malang ninyo gali. Ay, daw kailinit ha. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang ini nga balita Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado.
Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask, Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Hotline! Ayos, good morning lang dira may lang nga pag-monitor karon nga aga kay paring Jerry Chupoy magbanwa no sa Macau, China. Good morning dira sa imo amo manda sa kay Tita Elma Lusok Polidario. Ari na di siya sa aton sa Bacolod ga monitor man upod kay retired police officer Paterno Turalba. Si Tranco Maria Teresa, good morning. Good morning, Siling Action Art and Honorable Congressman Greg Gasataya. Please don't allow the cutting of trees. They are essential to life as they emit oxygen which we humans needed to live. Congressman, maybe you can look into passing a law of greening the city. Thank you for your service. Galing kiti amoni, napangutod na galing ang iban bla. Aksyon Hotline!
Sige, salamat gid. When implementing projects, I hope we can find a way to adjust to the structure of our natural resources and not destroy them for our welfare and for future generation. Cutting trees is like killing people. Please stop doing this. Too late, damage has been done. We have an inutile government from the top to the agencies down to local officials who okay the cutting of trees. Ay, hi, Pinas, kaya pa. Correct na. Diyan mo na gani. Nga patapuson pa bla. Nagabot pa sa punto nga may tinapsanay. And in fact, na panong tapas na. Although nga may ginhimo nga initiative si Kong Greg, galing it's too late. No? May mga nagapas na sila o na pang tapas. Ang mailang ni galing, at least nag-take initiative si Congressman Greg. Kabay pa amon lang ning last nga insidente sa Bacolod. DPWH, sabi pa, pulo pa minsan magamugon may time ay. Action Hotline! Ay, sa uli, kita gid masakripisyo sa ginahimo tani. Kay Kelly Jelly, siling nga Action Art, kag sa tanan nga members sang AFC o kon Energy Fans Club, kagay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral also sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB from US. Din siya si Kelly Jelly Action doors gani. Nagpadala siya 50 stars. Milagrosi Saralit, good morning. Tani wala lang nilagin pang utod. Pwede lang na butangan box. Kag dikurahan tahumpa. Project man sang una pa nga tree planting chimpo pa ni Presidente Marcos. Diba, kung mo kalawig-lawig na. Hindi ka graduate sa college kung hindi ka tree planting. Diba, kung mo kung anong value sinao. Kag hindi lang yan nga, siyempre ang nagpangabudlay siya na sang una, nga makita lang happy sila bala. Ang mabulig sa aton environment, tambot ka pa minsan maning taga-DPWH. Action Hotline! Silinga from Celine Holmes, good morning, halong kalangda. Salamat gid Imbong Jucampo sa Maaw, good morning. Jenny Mohilio Galabasa, watching FB Live sa Palmas del Mar Subdivision. Araman si Bing Keen. No, sa palibot, silinga, Action Art amo man di sa amon ho, at doon ang kahoy, kagimuon uling, wala concern sa palibot, klase tawo. O, kita mo lang na. Kelly Jeling, inatamya si Ma'am Vanessa Mayo, Cesar Noel Amar, Alex Montesa, Bea Jonathan, Michael Jun Season, kag Dennis Richard Tibor Roma. Sige, salamat kita. Araman si Chris Paul Javier Tanatan, good morning. Bro Gabriel Hipilga, monitor man. Joval Trinidad, silingya monitoring always sa Cabancalan City through YouTube and Facebook and monitoring also through Transistor Radio. Araman Maria Victoria Paridis Ngo, paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Nya good morning. Sige, aksyon agad may puso. Puwerte si paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Carol Montoya, good morning. Arman Regalado sa Isabela, Jocelyn Libuon Dispoho, Gabonitor man. Si Cory Vidahas sa Kuwaito, Vincent Dominic Shinobi Samoldi. Gin-approve ba sang dinar? Nanong nga utok nila? O baka-baka kita tree planting, sila ya tree cutting. Mo gani, nami guro ni sila ipanggapuson sa ginutod lang kahoy kag pang padulon ang buli nila blasang sa nga ginpangutod na. Action Hotline! Preserve na ya, mo na ya gatag pati shade. O, kita mo na. Si Martin Aliling sa Imos, Cavite siya gamonitor. Raymar Hicano Haliasgo. Bert Hiraposco Caraballo. Nung Bert, may nga gada. Maria Co. Noel Umania sa Family Laura sa Pacol, Bago City. Libby Hilienya Kurek ka Action Art. Sagi tatanom kahoy nga doon ka di PWH. Man mga, sorry to use the term, do mga ganggong mo. Action Hotline! Na guro kung pagustuhan mo ang netizen guro kag ang pumuluyo nga silang pambalon mo ambot kon mga bisan Tagalog gagurong hindi ka kainsindi ka Ilonggong ginapangabal ni mga muti kag kabuyayaw ka taga Negros kag taga Bacolod ka opisyon ni nano ni ako naman
DPWH, ay eksplikan ng tawo niyo, galing kitinanad naman sila yung pakabal, ipusan naman lang niya. Siya ba ila na, agi malang na reklamo nila, sa uli, mahipos malang na. Ay kanami, gina. Action Hotline. Ayos ma-shift lang ko very quickly action doors sa local diya, kay damo bala ang cases actually sa Bacolod, no? Although nga medyo nagnubo-nubo today, or kahapon, gusto ta i-check ni kay ang observation bala in the whole region sa Visayas, kundi may moratorium kita actually extended until April 19, no? Ang lain kay bisan pa man nga extended until April 19, naobserbahan nga ang cases, especially local transmission, why gabangbang gasigi gihapon ya, no? Gasigi gihapon ang mga cases ang mga local transmission. Ti although nga ang ginhimo naton nga pagpapauli or ang ang desisyon nga ti hindi anay sila pag-ialaw nga magkapauli diri sa aton sa Bacolod, sa Region 6, okay man na siya kasi una ti may mga apors nga mo tong nagapositive. Ti galing kay ini bala nga sa isang sitwasyon sumong talalupang doon kay areo gusto ko man magki-update kay ang latest kundi ang Bacolod may 32 cases, no? That was yesterday nga record. Kaligay siling kundo may ara iya duha ka napatay, no? May duha ka mga napatay. Ti dapat paminsaron tagid kay ara sa mindsetting ta kung kaisa nga pagnubo gani isang cases ang paminsar taway na COVID kag bisan ara kita nagpabilin sa MGCQ, take note, tandaan tagid ni pumuruyo, please maluoy kita. Waay pa ya madula kag sige-sige na ni mangin kaupod na naton si COVID-19. Hindi kita magpaminsan nga waay na COVID. Amo ginang tandaan ta. May mga tao da kung kisa kapasalig obras lambal. Ay, pati kamo sa COVID da. Abi pang hakwaton ta ni sila kagamo ni pabantayon sa nagpositive sa COVID di guro. Mot ko magpasugot man ni sila Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Executive Director of the EOC, at the same time City Administrator sa Bacolod City. We have Ma'am M. Ang. Ma'am M, how are you? Good morning. Action art thing, may aga sa tanan nga nagapamati. Salamat kitsa time, no? I know nga kahapon medyo busy kagid kay for many times kita nga nagtry sa imo line galing kidaw siling community ngay daw ay gituntat, no? Ang gusto ko lang may balawan, number one, update Ma'am M kay 32 cases kita kahapon, abot ang real time subong mayara kita update, ma'am. Well, for today, ang aton nga reporting is 51. 51. Yes. 5-1. Unfortunately. So ina siya most probably will appear to the record of the DOH this afternoon pa. Yeah, subong na siyang adlaw nga report na buwak. Okay. Now, sorry no to hear that update. No, pero ma'am, 51 cases ni siya, local transmission ni siya most likely. Kitiway naman pagpauli diri sang mga ROF, sang mga apors, initial local transmission. You will be surprised. Pero kung madumduman mo na ginaprubahan sa NIATF ang suspension of inbound travel sa Western Visayas, ikaduhan na sa buong semana. Kag may gap kita nga pila ka adlaw, nagpasulod kita sweeper flights para sa OFW kay ang aton mga OFW natipon na sa Manila. Action art. May 3 kita ka OFW nga nag-positive. Yes. Kaya pag-abot din nila, although nag-quarantine na sila sa Manila, pag-abot din pag-test naton, nag-positive sila. Ang iba na dira, so may ara gigagapon sa mga nagsulod sa hindi kakambal na local transmission ng itanan. May ara dira symptomatic, may ara dira ang sa ato nga 51 subong may ara na nga halin sa jail sa BJMP doon. May mga close contact nga nag-positive man.
Yes, ma'am. So, although nga kung lang tawon ta in general, ang purpose ng moratorium is very good kay to contain no sang hulag sang tawo kung arrival, pagpauli no, pero makita ta nga kung in terms siya sa linat nanay, do sige-sige yagyapon ma'am M no. Yes, makita mo gid ya nga every sa kada flight nga makabot diri may naga-positive kid. May ara gid ya nga ambaltan no, naga-test sila positive pag abot diri. Especially kung nalin sila sa mga areas na kag-as gid ang cases pareho sa Metro Manila. Hindi ko pa ibitar kaga ang purpose ko tani naging suspend ang inbound travel para mautod lang tani ang momentum bala sa pag-increase ng kaso. Yes, ma'am. Pero with this situation, makonsider naton nga ini siya very very worrisome and alarming nga dapat gid talupang doon kag pamatian kita na this time by the National IETF. For us, there is a local because ang aton nga main concern dira is the availability kag ang capacity sang aton healthcare system no ang budlan na lang na action art kung magdamo ang aton mga symptomatic na kinanglan nila hospitalization kag magkulang kita hospital beds naman that can result to some deaths no mga critical nato nga pasyente severe nga mga pasyente with mga severe symptoms kung hindi sila makasulod dayon sa hospital or hindi sila dayon madapatan sang nagakaigo ng mga interventions, medical health interventions, pwede di siya ka-result nga maglala pagid or basic mapatay ang pasyente. Hindi ta mabalaan kung ano kadasig mag-progress ang dalatian, no? Just 2 days ago, akon isa ka abyan nga doktor gani kadasig lang action art. Imagine nag-istorya ko sa iya sa telepono just 1 hour ago. 1 hour ago, gulpi lang siya nga hindi siya kaginhawa and they tried to intubate him. Wala siya nakasurvive. So I guess isagi dapat i-emphasize ta is basta symptomatic na gani, may ginabatsyag na, you have to go seek medical advice kaga kung may ara na gani pagkabudlayan sa pagginhawa, isa na katako mo dyan nga sign nga dapat madalagan ka na sa hospital. Yes. Usually, ang gina-advise sa may mga nag-positive sa COVID, naga-monitor ka sa imo pulse oximeter, no? Ang imo oxygen saturation. So kung maglubog na sa gani, kadto ka na dahil sa hospital. Ang early treatment kag intervention very critical gid sa COVID. Kapin pagid kung may comorbidities, mabalaan mo nga daan nga may ginabatyag kag may daan ka na nga pa problema sa ikayang lawas mo, ma'am. Exactly. Sakto gid na siya action art. Kung may diabetes ka, may hypertension ka, mataas imo high blood, may mataas imo nga blood sugar, may iban ka pagid ng mga balatian, kung may asthma ka, kag iban pagid, dapat extra careful pagid, all the more nga kinanglan, manawag gid sa doktor, may mga telemed kita, kung sa aton mga pumuluyo, pwede sila kakadto sa aton pro center, sa Bay Center, kay may mga doktor kita dira nga nagakonsulta, at pwede sila dayon matest, libre man ang swab testing. Now, damo ka pamangkot, would it be necessary now or this is maybe most ang ginambal nila basi kung tiempo na ningaliwat i-upgrade o itaas pagid ang mas istrikto nga community quarantine for Bacolod like sang panawagan sa province nga kung pwede man GCQ na kami liwat do mo na? Yes. Actually, ang nagadesider sina action arts ang aton nga community quarantine status ang NIATF. Yes. Nag-aapilar kita for the change. But it has to go through i-deliberate na nila. Ang sa kaso naton subong. Although MGCQ kita.
although MGCQ kita subong, Aha. Yes, ma'am. Nautod siya in punto alas 9 na. Now, ang Ario, kay subong ang record kahapon 32. But ang up to date or ang actual, may arayas ang actual kon real time nga nagasululod nga cases mo. Tiyang Bacolod City, subong 51. 51 ang nagwa nga result. Tiyabakon mo nido, inabalang may mga OFW pa nga nagpalauli, nga nagpositive. Ang thinking tapos ang primero nga basta OFW magpauli na gani. Hindi, with all the regulations nga ginahimo sa Metro Manila, makonsider na ton nga safe na gid. Pero can you imagine, no? Nga may positive ba? Action Hotline. Sorry gid Ma'am M, na auto na nga ton line. yeah, ang ginambal ko kay gina Action Art, although MGCQ kita, nagabutang kita sa mga tighter restrictions, no? Mga mas mahugos na mga restrictions. Okay. Para sa nambal ko na kayo na ma-break ang momentum sang surge. Kaya ini ang mga restrictions nga ginbutang ta kung aton gid i-analyze, daw equivalent na siya sa nagtaas ang aton yung community quarantine status nga. Okay. Pero kina ang capacity sa mga establishments paagi sa Executive Order number 18 nga gin-issue ni Mayor, nag-advise siya nga ipanubuon pagid ang capacity imbes nga 50%, ipanubo pagid sa 30%. Ikaduha, ang aton nga inbound travel ginpasusukan naton. Do pareho na siya ECQ eh. Gani. Duduman mo sa una, wala kita inbound travel. That was during the ECQ and MECQ. So kung tanawon ta do nag-ECQ kita kay may mga cancellation kita ng inbound travel, may ara kita nga mga pag-restrict sa capacity sa mga establishments para mapaiway ang mass gathering. Ang isa pa nga ginbutang naton, subong gina-restrict naton ang mga mass gatherings, kag mga parties, mga super spreader events. Although technically, kung MGCQ kita allowed na, pero nagtagwa si Mayor sang iyang EO, Executive Order, na gina-restrict ni naton, wala naton ini gina-allow subong. So kung tanawon mo gid, ini mga restrictions na ginhatag, that these are equivalent to a higher community quarantine status. Correct. Without changing our community quarantine status. Kay amo nang pamagi nga mabalanse, nga makasigi gyapon abre ang aton mga negosyo, pwede gyapon makaubra, hindi ma-disrupt ang aton nga mga livelihood, but at the same time may mga measures kita nga ginabutang para nga hindi magsige-sige ang pagsaka ng aton yung mga cases kag malimit naton ang pag-spread, no, ma-contain naton ang spread. Yes. Ma'am, by the way, subong ang one hospital nga set up naton command center, kumusta? Anong status subong ang bed capacity nga magbaton ang mga hospitals? Luwas abi sa COVID-19 cases? May ara pa subong available? Hindi pa subong seryoso ang sitwasyon? Right now, may ara pa mga available. Naka-meeting na kita twice sa mga hospitals, no, na last week nag-meeting si Mayor kag ang EOC sa mga administrators sa mga hospitals at medical directors. Kahapon nag-meet naman kami ang EOC, ang mga gina nga marathon meeting kami subong di ang tungod niya nag-alternative work arrangement kami. Ang amo niya di hadol sa EOC virtual. So once pag-start kami, hindi na kami maka-interrupt kay ara na kami sa Zoom. So amo na nga hindi ko ka-entertain dayon sa imo kay I was in Zoom the whole day kahapon hasta gid sa alas 6 ng gabi. So anyway, ang aton nga mga hospitals right now may ara pa nagpangayo kita sa mga hospitals nga i-assess nila ang ila surge capacity. Kagatan awon naton kung diin man kita makabulig kung anong pwede naton mahimo
kag ano mga strategy nga para ma-increase nato ang capacity sa mga hospitals. Yes, So, ma'am. ang ato reporting sa One Hospital Command, sang una, once a day lang nag-report ang mga hospital. So, panginhimo, na 3 times a day sila ga-report, Action Art. Oh, okay. Nag-ayo kita sa ila na ma-report sila sa aton 3 times in a day, no? 6, 2, kag 10. 6 o'clock sa aga, alas 2. Kaya parang since dynamic ini, Ma'am Balbi nga sa 6 o'clock may available pa sila 5, pero after 3 hours may nagsulod sa ilang 5, so puno na sila. At least real time ang reporting sa availability sang aton yung mga kwarto, mga Okay. COVID beds sa mga hospital. Yes. So anyway, ma'am, ang mga facilities naton alihis ang ginpatukod sa DPWH atong sa evacuation center. Kumusta, ma'am? May mga ginbutang na kita to subong nga mga patient? Sa Alihis, sa Midway? Sa drabala sa may alihis? Yes. Operational na siya sugod ng 2 or 3 weeks ago. Okay. Operational na ang ato Speedway. Although partial pa lang, kaya wala kaya ako natapos ang Sineco nga installation, so temporary ang ato sa generator. I see. Amo man ang sa Langilan do may facility kita nga para sa mild symptomatic patients. Ginagamit naman ni subong Ma'am M? You mean ang dira sa may Abada Sky? Wala na siya magamit, subong kay wala pa siya na retrofit nga pwede siya magamit. Para kaga at the same time may ara pa kita kompleto pa kaysa sa facility subong. I see. Pero why tayo facility nga ara sa Alangilan na base? No, wala. I see. So anyway, ma'am, finally siguro I know nga medyo busy kagid pati tingog mo doon naapektuhan na sang Pulawanay ang imo liwat reminder bisan gasiling sila do guba ng tanga plaka sulit-suliton tani gyapon na remind sa tao bla para nga at least aware ang Bacolod City, Ma'am M. Yes, again, salamat kay The Action Art sa tiyempo nga ginahatag mo nga para makarelay kita sa information sa aton nga mga pumuluyo. Ang aton na gid I guess nga reminder sa subong is nagdamo gid ang kaso ta subong balik kita sa mga sa tiyempo nga daw nag-surge na naman kita do mga July, August ang last year nga mga level naton. So this is very concerning, alarming ini siya. So ginapangayo ta ang kooperasyon sa mga pumuluyo to please buligan tagid ni ang aton mga hospitals. Hindi kita gusto nga ma-overwhelm ni sila ang aton nga mga frontliners nga ara sa mga hospitals. Hindi kita gusto nga maapektuhan man sila sa COVID kay importante ang ila role sa ining tiyempo nga ini sang pandemic. So ang aton lang gid nga mahimo, our first line of defense is to follow the minimum health protocols. Iwat man kita, but we need to repeat it. Amo lagi na ang aton subong nga inugbato. Kag amo lagi na, that's the only way nga mapapanaog naton ang aton nga mga cases. On that note, halong gid permi Ma'am M kag sa tanan no nga members ng EOC kag sa imo dira team. Good morning. Thank you. Good morning. Action Hotline. 51 ang real time today nga record positive cases for Bacolod City. Action Hotline. From 32 nga record kahapon. Tiding kakita sina. Ang aton lang diri reminder mo ni. Kung may mga tao man nga naga-insister nga why sila yan nagapati sa COVID, it is your personal choice and personal belief. Hindi ta na yan malubag, no? Kaugalingon yun nagapanindugan. Ang aton lang diri reminder sa pumuluyo, please, halong kita, cooperate kita kung anong panawagan sa otoridad. Because at the end of the day, kung sige-sige ning pagtaas, kasiling ko basi amo na ning matabo, liwat nga may ara sang second wave nga matabo sa aton diri sa Negros and Bacolod. Ti sino mabudlayan sini? Kung magmangin istrikto na naman liwat, ang ipatuman nga mga community regulation. Action Hotline.
Sige, magyapon pinapauli. Huwag ka ikasiguraduhan ng OFW nga gina-house pa sa taga-uwa. Ginasupport pa sila. May ara pa may nagagasto pa sa ila to make sure nga why sila masyado exposure. Pero tilang tawa pag-abot niyo. Bisan ang pila ka mga OFW, may naga-positibo gihapon. Action Hotline. Last day, may duwa nga napatay. Isa diri doktor. Siling ni City Administrator kag Executive Director sa IOC, Ma'am M. Ang. Action Hotline. Ang akon mabilin sa inyo. Kag sa tagpalamati naton, please, halong gid kita. While nga wala pa ang ginapaabot naton nga pagpangbakuna para sa pumuluyo, halong gid kita tanan, agod nga hindi kita maglukdo kang magapangatubang sa isa ka problema nga base hindi naton masarangan o kundi naton makaya kag sang aton pamilya. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon yun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa mga klase account, tasun mang halaga komentaryo, ti idwala nakbagay. Kung hindi kay mo ya puti itlog, pasiagi kay mo ya. Action Hotline. Hindi nyo pagsundon, galing to itong dito ganibi magalaw na to rin kagita itong gwapa ang hinabutang sa Facebook itong dason, magkita ay gani sila, hold up po niya. Gina-hold up, iyang kwan, ay bol, labla kasi una, kung niusod sa ICOM o kung sa mga handset yung una. Breaker, YL. So magkita ay handset, sumong niya kundi Facebook. Ay ginbutangan mga litrato diyo, dason bayang ibang litrato butang niya.
dason ma-invite siya makitaay. Pagkitaay, agoy, hindi gali si tahom nga bayi. Hold upper siya. Ginapang hold up, yung ma-meet sa iya. Action Hotline. At idakpan, maya gani, kindakpan to. No, inablang mga style nga hindi mayo. Dulaan yun na, ano kay kabudlay. Anyway, dugaganta lang niya. Galing kay why nagig ko time sa kay kuandera umay nga aga paring Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Good morning, Liwata. Ari ay Dr. Alfred Spear Mangosteen capsule mo ning gina-recommend naton sa inyo. BB program. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila